Okay, so seo ceist seachtaigh. Tá an ceisna cos úla seo suas an tamar fad ar poppery. So nuair ligtar sfér soladach ar gá 6 cm nuas a sóircóir. Okay, so tá si tríéis é seo an sfér seo a chur stachan san isce an sin dóirdig le bhéile an isce an méid seo. Okay, so chuig sé sús méid sin. Agus mar tar ar dheis má sé 60 cm tá trastos an sóircóir, cílíonn si sin go bhfuil an ga chum le 8. Okay, chu mé stachan seo é agus haing mé an seo é cumá. Tá si gur go olmach cé méid a dóirdig an isce. Okay, go cé méid a chuig sé sús. So is féidir ling den a rá má chuir tú an sfér stachan bhór na rialachad ólaíochta a bhí déanta go tasasóiseach agus go sé déanta goibh an áid eile, but tá toirt an sfér seo ar cóvéid leis an toirt den sóircóir seo. Okay, so sin just ólas a catha go bheith agat. Okay, an méid atá an isce tréistáil tús sin chum na toirt an sfér. So tá toirt an sfér seo ar cóvéid le toirt an sóircóir. So is féidirling ará an formula le haig toirt an sfér agus tá siad sin sna formulaí mata. Cahar haar 3 pi or cubathe tá si sin chom le pi or cearnathe h. Agus an sin tá chom mód agat. So chuir stach an óir le haig gach ceann. So an óir sa cá seo sin sé, tá sin sé amháin cubathe. Níl an pi cubathe, níl an cahar cubathe, níl an 3 cubathe, níl ann ach an sé cubathe. So an sin tá pi fá 8 cearnathe fá h. Níl is again cad h go fáil. So actually just tá mé can h a scríb gan aon bracédí. Ní déanaan sé antifriocht. So tá mé can é sin obair amach ar chlé. So chuir stach ar de órbhán cahar roint ar 3 fá pi agus fá 6 cubathe. Agus fág I dermí pi é. Okay, so ná feige cearcadí an sláán I bhar scíra. Ná slánig é cearcadí éanú, just fág I dermí pi. So leis an symbol pi ann agus feiceigh tú I nóméid cén fá. So an seo pi fá 8 cearnathe fá h. Well, chuir stach an órbhán an pi fá 8 cearnathe nó déanaé de ceann agus pointí 60 cahar pi. Agus táid ag óiléis an fá h arís fág I dermí pi é. So inis tá chomód a gin seo an seo agus nílas gom an gibhan a bheith seo, but dúirt mé cúpla uair sa rang. Má tá chomód a bháin agat agus tá athróg a bháin atá tú I ggéir go áil, so mar hampla an h. An sin caiig go bhfuil tú ábalta é réiteach. Aber go raibh gá athróg ann, so aber go raibh h an seo agus ór áit éigean. Agus ní raibh chomód a bháin agat, ní féidir leat aon ceann den a h nó an ór áil le chomód a bháin. Okay? So tá chomód a bháin agat agus athróg a bháin agat, so is féidirling é réiteach agus is cin go méid ábalta ará go bhfuil h chom le rud éigean ag a deire. Okay? But cad é an rud éigean sin. Rís níl simigam in san 60 cahar pi, níl simigam ach bháin in san h. So tá méid ag iarraigh fáil réig leis an 60 cahar agus an pi. Na tá siad ag olrú fáin h. Okay, sin an fáin nachhfuil sa léir an seo, or nachhfuil taspáinte, but tá is gin ghfuil siad ag olrú. So chun fáil réig leis tá méid chun roint gach taobh ar 60 cahar pi. So sin an fá go riil sé really just áisiúil chun an pi a ágáil an seo. Okay? So pi roint ar pi, léanú dain, dó 8 roint ar 60 cahar agus fáin tú né thar dó. Agus sin h. So sin é mar freagra né thar dó agus bhí gach rud is centimeter. Just can check a rís, obviously dám ruí go raibh rud ag an méadar agus rud ag an centimeter bheach 5 agam bheach ar an dulrás, but nó tá gach rud is centimeters man rud é a chríle, so 4.5 centimeter nó né thar 2 centimeter.